muɔ̱ɔ̱n in ti kɔn thi̱n tëë nɛy ti ŋuan ti ca jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba kɛ ŋa̱c. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱nɛ kä kɛn ka wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wi̱i̱ kumɛ ni diaal. Kɛ nɛy ti ŋuan thiec kɛn i̱ ɛ thuɔ̱k kiɛ ɛ kac. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ɛ wänä kä guutdä. Ɛn walɛ bi kɔn ruac kɛ kui̱ secret society kiɛ Illuminati. Lar kä jɛ secret society ti kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔr run ti ba dhɔri ti ŋuan. Secret society kiɛ Illuminati cak jɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1776, a wä kä ruɔ̱ɔ̱n 1785, a gɔ̱r mi cuali Adam Weishaupt. Kä kɛn gɔ̱a̱r ti cak Illuminati ɛ kɛn rɔ̱diɛn ɛ cɔɔli Bavarian Illuminati. Kä Illuminati cak kɛn ɛ kɛ ɣöö ba ŋut Kuɔth gak kɛn ɣöö ba kumɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ science kɛ pɛl ti gööl kulɛ bath kɛ kac. Adam Weishaupt tokɛ Illuminati kɛ nɛy ti 12 kä rɔ̱diɛn. Cu Adam car ɛn ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan riɛt kä Illuminati. Kä kɔrɛ cu gɔ̱a̱r ti ŋuan ŋi̱eec kɛ kui̱ secret society cuɛ kɛ däk kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1784 ci kuäär Bavarian Illuminati kap cuɔ̱ɔ̱ŋ kä German. Cuɛ lo̱k kunhkiɛn ti ŋuan däk. Kä cuɛ warɛganikiɛn ti ŋuan waŋ, kä cuɛ kɛ woc ji̱ wec kä German. Kä nɛy ti ŋuan thiec kɛn Illuminati ja̱thi̱n. Kɛn ji̱ Illuminati kɛ nɛy ti pal gua̱n jiääkni ni Lucifer. Kä kɛn ŋa̱ckɛ kɛ kɛ symbolikiɛn ti gööl, kɛ diit, kɛ pilimnikiɛn, kɛnɛ buɔ̱ŋnikiɛn ti gɔ̱rkɛn.